Haga banding kong ni ay kublay fi baro ki parlok ki bapet ya ga YouTube channel ka jongi. But kebangi kwa bani tu i jing tu kana ga jongi ki balong ga jing ay min sim. Ya fi lang baro ki bapet ya ga channel. Haga ga por kwa bani tu i we jing jia. Berjia sha haga yeng haga long yeng ga jongi. But kata ga jing tu kana ka long gumne. Ka jingwan jong ga gospel haga riksi be it ya ga jongi. Kalau long ga jing ku ba kraw ya ga jalami khalaya. Ya ga ribet ga jaj ben rio. Kala sandor hagi babun kiliang. But kamsum kut tanggata kala sandoru ya ki long yeng long sam ki jongi hapo gari kasi bar koi. But ya kata ngelak pensya nemar ngemat ya kata haga jong ge yeng. Haga snap ka balong ningkong haga balang mairang. Me jongi ila pedang ye Jesus Christ ning ba ipa mai pai long Kristen. But haji pedang Jesus Christ ka idang sibet chen kawan gadi kesinat. But apa kawan gadi kesinat ikwa ban pedang delkiet ka julong gorkom mengigi presiden. Habawan kesinat idang gijing pedang delkiet. But imej jong hiro ta kapor idang julong Kristen dang sibet tambah ikwa ban pedang delkiet. Habakum gada kapor kinong sarai jong gabalang ki pastor ki lawan mi chakai ngesam ga jongi. But apa ki pet ya ga ngesam ga jongi ki ongkong kumno pedang delkiet bapi semua sendai. Baik ini yang jom piru, yang kendau, nalor kata yel devi pang, ki kuon ki dang red. Haba ko muta kapor imagine yang tang kawai, yang ngamtep, tamu ka mensim go jengate ka kwa. Ban pedang delkiet, ban pedang ki syakri ki jom oblay. Ban nganget haba nga pedang ki yo mat, ya ki jingker ku na oblay. Haba ko muta por ni sungu yo oblay, ki no syara jo blang daga jingkluit mesin yang to, maro ka mensim jo pi ka terang, in ai, in pa arut ki delkiet. Pada lawan tersenat, kita armut kita kit lawan kita kentai iwe di mizo, but iwe day napo time penar. But kini bagi lawan ke bapela kalong daga jing daga jing semua kemen kemen siam go joki, kiwan mensak del kit yang jongi. Padahal day ki bagian tiamir, ki tiamir ringkat yang jongi ringkat yang kendau, pas yang dieng kiar kamera go burni, reda daga jing ki kemen. Lor kata ipa jongi ilek belam meski. Kebapelak long gini kedelkiet kisyat kitiuhi margi men ki parajungan kita kena atau kapor. Kisyat kitiuhi. Kim kan kenang lu jing kenyum. Idantang mengin ai long tang ukau sao. Bat uktum. Kini gidap tak kejing kemen. Habala kut kejing seng. Kajulong kerkom bagi presiden kedelkiet abak lawan jing seng. Kin pelong jing duai hagat kayeng. Bat ki ongkong ni kwa ban pelong jing duai kerpang nakam ta jongpi. Nam tak kayeng kesem ke jongpi. Bau blay unda kerku sisai pi. Yong pi pedang yong ikwa pelong jiduai kata. Image ni dah kemen ong tekong yi gita ngakwa pala. Bad hata kapor la pelong jing duai yong tang artili gi poin sebab ikwa bentuai. Kabaning kong golong. Bau blay. Habang ipet ikmat breu jong pi ngem ikermen syu bab pi penang im selembang ni kapertai. Hari gidon gajing ang nuat bau blay udon la gajong ka benta bukrau ngin duai u blay kong. Penang im temen. Kata kali jingkong ke jingduai bar bat ublay un pa ke jingker ku ne ke yeng ke jongpi. Bat abo pa ke jingker ku ne ke yeng jongpi. Pinmat pinyo yeng kum bayo ki wei ban syong ban lat ya nu slap ne ke le. Bat ublay un sei yak ni ki kuon ki jongpi. Ki ban long ke pan sniat epi, ki ban long ke buram epi. Bat din kita kila pelong seng ki le pai no. Kani ke jingduai haisin perkat kam syum terekam menda-menda. Rekat ang selam ya tentang isu blank bagabor jong ke jing duai. Hakmat ke jongi gibriong iba ke jing duai si kamlong ye. Hare bangi duai ho blay dak donuat, habagi syakri jong blay ki duai dak donuat. Ki jalong syakum ta. Ngam jumat dor. Bana ka long yeng ke beduk. Ka batang ban bam ye ka jasin bam lu ni haban perkat bun siat. Rengi sngongu yu blay. Ba imei jongi bom don jing kermen chu mencua habi imat ye ke jing pang. Iyo ye ke jing penkia. Kani ka pertai COVID-19 bangi mat lenta. Ki babon ki red mensiam. Ki red mensiam ya kani ka jingpang ka jing sitom. Ki perkhat ese mas yo ya kani ka jingpang mat no ka jing klat. Rengen ong ipi ngal dap experience hal ka jong ka jingem. Mala da ublay umpat ibet ban sim no ka jingem jongno. Kanam don kanu ka jingpang ka bala ban sim. Rengen ba ublay umut ban sim no ka jingem jongno. Datang yo ikum ortang kendat ru gimat ka jing klat. Tang kowe bangi deben ken mau kum ki parlok ki be ye jongi.
Kalau mengin syani alot oblay hagi jing duai. Oblay jungi Jerusalem, mat oblay jungi Jukloi, udon la kejong gaya. Kejing duai kejong di delkit kebuan sa ki kejongi. Daki post nam go urlong hadiet. Mat ngai skam kejing duai kejongi. Oblay upet bat hagan go por unsa jubab ya kita kejing duai kejongi. Tang koi kelong ngim dai ban red men siam in book kejing sini kejongi how blay da go don hot baro. Kani ke kubor men skam. Kan ai men siam itu ke berdu jingger men baro. Isi pimat ke jing pang jing stop menta pi tiang inu covid menta. Rewa pingit kam oblay utip khamba. Kerban skam oblay shania la tang oblay. Nginum red men siam. Ngi kun yum ne covid 19. Ta ke jing skam ke jingai. Ta ke ngit bot renti ek jing tha jong sarkar kumdo bangit kiar hagi babon kiliang bat kham tam e ta ke bor jong ke jiduai. Blay shibon blay ku ya pi barok ba pe ke channel. Nam ta ke boram jong blay. Amen.